Gott að setja rafmagni aftur á tjaldsvæði. Komið sæl, það gekk á með öflugum éljarhryðjum á vestanverðu landinu í dag og við sjáum hér tunglmynd sem er búið að leggja radarmynd ofan á úr veðuratsjóni við Keflavíkurflugvöll. Þarna sjáum við svona éljarhryðjur sem að gengu hér inn á land, við kallum þetta skúragarða eða éljagarða og það mældust talsvert af eldingum í þessum görðum sem gengu hérna inn og það er svona fundust eða sáust líklega flestar á Snæfellsnesi en voru einnig varð vart við þær á Keflavíkurflugvelli og víðar á Faxaflóa. En það breytist nú veðrið til morguns. Við sjáum á yfirlitskortinu að þarna suður á Hvarfi er mjög djúp og víðáttu mikil lægð. Hún dýpkar hratt og kemur hér hratt upp á landi. Hún verður 930 millibur dýpst í nótt en svona 938 millibur líklega þegar skilin frá henni ganga norður yfir land á morgun. Það verður mjög hvasst í flestum landslutum í kjölfar þessara lægðar og nokkuð hlýtt. Og við sjáum hér á hitasviðskortinu hvernig hlýigeirinn kemur hér inn með þessum skilum en síðan er í kjölfari þessi kalda tunga og þetta heimskautaloft sem að snýst í kringum lagðina og verður viðlóðandi hér næstu daga og það mun snjóa aftur á vestanverðu landinu í kjölfar hlákunar. En við sjáum að klukkan 10 í fyrramálið að þá byrjar að hvessa mikið á vestanverðu landinu. Það eru gular og appelsínugular viðvaranir vegna vinds í gildi á vestanverðu landinu og gular viðvaranir vegna vinds víða á austanverðu landinu en þó er varað við rigningu suðaustan til. Það má alveg búast við því að afleitt vá af þessu veðri verði yfirleitt tengd úrkomu eða hláku. Þannig að það er ekki bara hvassviðri sem getur valdið tjóni heldur er líka hætta á krabbaflóðum á sunnanverðu landinu og svo má alveg búast við því að hnjúka þeinum norðan til á landinu að þá hlýni mjög mikið og það fari af stað svolítil bráðnun ofarlega kannski á vatnasviði áa sem getur bólunað í kjölfarið og orðið hættulegar yfirferðar. En á hádegi á morgun þá er útlit fyrir suðaustan eða sunnanátt 20 til 28 metrum á sekundu, nær líklega 30 metrum á sekundu í meðalvindi á miðhálendinu og vindhviður gætu farið í alltaf 50 metra á sekundu og líklega verður hvassast á Norðurlandi vestra. Það má búast við því að það verði mikil rigning samfara þessu veðri sérstaklega vestanverðu landinu og úrkoman gengur síðan með skilunum til austurs þannig að það verður líka mikil rigning á suðausturlandi en það eru svona heldur hægari vindur og minni úrkoma á norðaustanverðu landinu en þó má alveg búast mjög byljóttu veðri til dæmis í Eyjafirðinum og eins og það verði hlýtt og bráðni talsvert af snjó á norðaustanverðu hálendinu. Klukkan 18 annað kvöld að þá verða skilin að mestu gengin yfir hér allra vestast en hins vegar verður áfram mjög hvasst á Norðurlandi vestra, hvasst líka á norðaustanverðu landinu og farið að rigna mjög mikið á suðausturlandi og síðan gengur þetta veður svona yfir miðnætti má segja og við tekur suðvestanátt og talsvert öflugir éljaklakkar aftur á þriðjudag. Í þessum klökkum alveg búist við að það snjói talsvert þannig að fjallvegir svona gætu verið varasamir en það borgar sig hins vegar alls ekki að fara á milli landshluta á morgun þannig að þó það sé spáð einhverju ofankomu á þriðjudag þá er þriðjudagurinn þó skárri kostur til ferðalaga. Það dregur heldur úr vindi og ofankomu á miðvikudaginn og hitinn verður mestur svona hnjúka þeir líklega á norðanverðu landinu en rétt eða undir frostmarki hér vestan til. Og svipað sögu síðan að segja að veðrinu á fimmtudag. Það verður líklega samfelldari snjókoma á tímabili, sérstaklega norðvestan til á landinu en áfram úrkomu lítið og svona fremur milt kannski miða við aðstæður á norðaustanverðu landinu nái vindurinn og hnjúkaþeyrin sér á strik. En aðeins meira af þessu veðri á morgun, þetta er hvöss sunnan og suðaustanátt og viðvaranir í gildi. Vindhviður gætu eins og ég sagði áðan farið í alltaf 50 metra á sekundu, einkum norðan til á landinu en mjög víða í svona 30 til 40 metra á sekundu. Það þarf að passa að vatn komist sína leið þar sem á enn eftir að hlána eitthvað og fólk ætti ekki að vera á ferðinni á milli landsluta á meðan að þetta veður gengur yfir. Verið sæl.